membaiat. Baiat itu penting bagi orang yang bertarekat supaya ada ketersambungan sanad. Gangkanna iyaro diamalkannya manessa assisompungenna sampai ke jalur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti wirid yang kita amalkan di As-Sanusiah itu, ya, itu kalimat yang kita amalkan langsung dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah menurunkan ke muridnya Al-Khidr, dari kemudian Al-Khidr ke Abdul Aziz Ad-Dabbagh, turun ke muridnya Abdul Wahab At-Tazi, turun ke muridnya Ahmad bin Idris, turun ke muridnya Muhammad bin Ali As-Sanusi, turun ke muridnya Muhammad Al-Mahdi As-Sanusi, turun ke muridnya Ahmad Asy-Syarif As-Sanusi, turun ke muridnya Muhammad Idris As-Sanusi, turun ke muridnya Ahmad Malik Al-Arabi, turun ke muridnya Nu'man Al-Arabi, turun ke muridnya Nafi Al-Arabi As-Sanusi, turun ke muridnya Dato Muhammad Fuad bin Kamaluddin, turun ke muridnya Doktor Haji Baharuddin, turun ke muridnya Muhammad Subhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdasy syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadanil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, adada ma wasi'ahu ilmullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita banggakan Bapak Camat Belawa. Yang kami hormati, kami muliakan, kami banggakan segenap unsur pimpinan kecamatan hadir, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Pak KUA, beserta teman-teman dari Kantor Urusan Agama Kecamatan Belawa. Yang kami hormati Wakil Ketua Tanfidziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Wajo beserta segenap rombongan. Yang kami hormati Rais Syuriah Pengurus NU Kecamatan Belawa, Ketua Tanfidziyah, teman-teman para pengurus NU Kecamatan Belawa, dan yang kami banggakan para pengurus ranting yang baru saja dilantik. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Iye wenniwe hadiriki peringatiwi mauludna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tungke taung ipigau syiar agama, kapan dan di mana saja bisa kita lakukan. Oleh karena de nacedde deceng natampu di peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam sebuah riwayat makkeda Nabitta, "Man azzama maulidi Kuntu syafi'an yaumal qiyamah. Nigi-nigi ruasiwi maulukku, nigi-nigi hadereki peringatan maulidku, kata Nabi, kuntu rafiqi fil jannah, sellauku matu di suruga. Wa man anfaqa dirhaman ala maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin. Kata Nabi, nigi-nigi mabbalanca 1 rupiah, 2 rupiah, 1000 rupiah, 5000 rupiah untuk peringatan maulid, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin, seakan-akan ia berinfak, bersedekah seperti besarnya gunung emas. Jadi, Bu, Bu, balancata iyae di maulu'e, appalanna pada to massedekke seddi bulu ulaweng. Di sokko, tello, atau bura igattung sekedar aga ya buana ro utti. Apa untuk utti mabbua assanrukeng. Semua yang kita belanjakan untuk peringatan Maulid, kata Nabi, itu pahalanya sama dengan kita berinfak, bersedekah sebesar gunung emas. Jadi toppemeng kira-kira nasaba ipahanni. Bayangkan seddi toppemeng tennyana sanrukeng igattung di utti. Urasa anu naigattung HP, Android, iPhone. Makkeda pangulutta Abu Bakkareng, "Man anfaqa dirhaman ala maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuntu rafiqi fil jannah." Ya. Sideppeka di suruga. Jadi gampang, Bu. Nanti di surga kamarta VIP, sama dengan kamarnya Khulafaur Rasyidun. Caranya mudah. Caranya mudah apa itu? Hadereki mammulu, tiwiki sokko. Mudah sekali. Pangulutta Umar, "Man azzama maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Nigi-nigi ruasi mulu'e, faka'annama ahyal Islam, pappatuo agama. Jadi, peringatan Maulid ini syiar, menghidupkan syiar-syiar agama. Napatuoi agamae. To mammolu'e napatuoi agamae. To de'e nammolu, nagage agamae. De' nappau. Paham itu. Nacacca malu'e. Nacacca mammolu. Napaharang malu'e. Tennia pappatuo agama. Aga pale? Iya. Iyanaro saba NU salah satu programnya mensyiarkan nilai-nilai ajaran Islam. Pangulutta Utsman bin Affan, aga tosi napau? "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida yauma Badrin wa Hunainin." To mabbalanca di molu'e, appalanna pada to mate syahe'e di perang Badar dan perang Hunain. De'na gaga perang Badar, tidak ada lagi perang Hunain, tapi dipastikan yang gugur syahid di perang Badar hum min ahlil jannah, penghuni surga. Derajatta ibu bapak malam ini sama derajatnya orang yang mati syahid di perang Badar. Ali bin Abi Thalib, aga tosi napau di mulu'e. Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. To matinulue mammaulu de nengka na alfa. Ko nissengngi bali kamponna mammaulu, hadere'i, namo de dobbi jokka to. La yakhruju minad dunya illa bil iman. De namate kecuali dalam keadaan beriman. Iya. Jadi baja maulu sikidi. Namo puraki wenni, pigosi baja. Makkeda ibu-ibu yang manrasa gitu. Iya. Nah, oleh karena itu, degaga yakkatta laing. Barakkuammengngi engkaki simata siparengngerangngi ri anu madecengnge, mumpung kita masih kumpul-kumpul seperti ini. Jadi maulid adalah sarana untuk kita saling mengingatkan. Silaturahmi penting. Karena itu dijamin oleh Nabi, ilampiriang sunge'na, ipasagenaiangngi dalle'na. Bukan dikatakan malampe umuru'na. Ya. Malampe sunge, umur terbatas. Ya. Bahkan ada patokannya. Namanya ajal. Tapi rasengnge sunge degaga magangkanna. Ipasagenaiangngi dallena, de nakkeda Nabitta ipamegai waramparanna, ndak. Masagena dallena. Desengnge masagena tolingka selalu merasa cukup. Loi melli bola genne, loi melli oto genne si, loi lokko umrah genne, loi melli galung genne si, loi mabbene bemeng. Wah. Jenenna genne. Iya. Bapak Ibu sekalian, saya yakin ko sejarahna Nabitta melo ibaca, ituttungekki sampai pagi tidak selesai. Apalagi yang namanya ceramah maulid di mana-mana. Malam ini saya ingin menyampaikan satu pesan singkat saja, ya. Yakku pappisoni pajatoni, pole ri seddi sahaba'na Nabitta yang paling setia di antara sekian sahabat Nabi, Abdullah bin Umar bin Al-As. Pernah teruji kesetiaannya ini kepada Nabi. Waktu perang Badar, semua sahabat membawa bekal. Di medan perang, semua bekal pasukan sudah habis. Kecuali orang ini yang satu, depa gaga lalanna waena. Nabi panggil dekat, "Made minung waimu. Sibawamu cappu manenni dokona. Air minum sudah habis. Iko depa gaga lalanna. Kenapa tidak minum?" Makkede sahabat ini, Abdullah bin Umar bin Al-As, "Saya tidak rela meminum air yang saya bawa sendiri sebelum Rasulullah meminumnya." Begitu setianya dan begitu cintanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang menyampaikan satu pesan yang sangat berharga. Saya kira malam ini ingin saya sampaikan. Makkede pappasennaro, khamsu khisalin, kalima passaleng, man kunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Nigi-nigi to belawa gaukeng iyae, apalagi narekko pengurus NU yang amalkan, sa'ida fid dunya wal akhirah. Majeppu masennanni atuwong ri linona, salama toni matti aherana. Ibu, mujiki masennang atuwotta de? Loki masagena balancata? Loki malampe sungetta? Loki salama lettu mangolo di Puangnge. Tagaukengngi ye. Sanggup? Siap? Ulangi, siap? Siap. Ya. Nomor siddi. Puraki tu kado. Pertama, ingin bahagia, ingin selamat hidup kita. Pertama, an tazkura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan bi waqtin. Sedapat mungkin simata ibaca werekkada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan bi waqtin, dega wettunna, matteru-teru. Berapa kali? Degaga kali-kalinna. Bisa ya? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ulangi. Ya, tanya Muhammadang. Tanda tu Muhammadong. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebanyak mungkin. Setiap hari. Kapan selesai? Pajapi mannyawa. Sampai iyaro werekkadaewe tattaneng masse ri atie. Kita ingin kalimat ini kita tanam kuat pada hati kita. Pakkonroangngi di atie kalimat ini. Karena kalimat ini sangat-sangat penting, bahkan menjadi penentu asalamaketta. Pak pura tu makkeda Nabitta, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau dicappa ettena napuada la ilaha illallah, namate, nasojo, naleppu, dakhalal jannah, lise suruga iya. Bu, keloni mate baca, tabaca dah. Di? Tabaca ni. Lo yolo mokki. Monri paya. Kamu apa dia nubui lanti e. Itulah sebabnya kenapa ada orang ketika ingin berpisah ruh dan tubuhnya, engka biasa to maddeppe lalengengngi. Di? Ilalengengngi. Magi de ilalengeng? Pammerekkei. Bedengnge malengngoi mangki dilalengeng, napajokka alena. Kalimat ini, Bapak Ibu, itu ibarat lampu strom ini. Ya, yakko engkani sisambung dia strom ede, dipecce basaklare, maluang lampu e. Magai, Pak, engka stromna. Kalau alirannya putus, ipecce, ipecce. Pokkai saklare, tette de nallua. Ya? Pokka saklare, tette de nallua. Turung pali musa nupu imang. Asyhadu, asyhadu, aga napau? As, as. Aga as? As. Yoker. Nah, oleh karena itu, sebahagian di antara kita yang paham tentang persoalan ini, nagangkulengi. Nagangkulengi. Bagaimana agar kalimat ini tertanam? Bagaimana caranya? Diamalkan berulang-ulang. Pengamalan secara berulang-ulang dan menjadi kewajiban pada dirinya sendiri, itulah yang dilakoni oleh dunia tarekat. Mattareka tauwe. Biasa dengar namanya tarekat? Mattareka. Tenna mappakebbeng. Mappesogi tania. Tarik, tarik, orang Arab kalau bilang tarik, jalan. Syari juga jalan, tapi beda. Syari itu yang kemudian akan menjadi syariat, ya. Itu kalau syari itu jalan. Nekia jalan yang dimaksudnya itu kalau dikatakan syari berarti jalan umum. Aina taskunu? Fi syari lautan. Kenro ko monro, jalan ke lautan. Berarti jalan yang dimaksudkan di situ, pammotoro nola to, pangoto labe to, pabbemor labe to, palale, passepeda, labe mana? Itu syari. Tariq jalan juga, tapi tidak semua orang tahu caranya. Leko lo pegi ye, karena ia adalah lorong sempit, jalan setapak yang tidak bisa dilalui oleh semua orang dan tidak diketahui oleh semua orang. Makanya, untuk melewati lorong kecil ini, mesti ada yang menuntun, ada yang membimbing, ada yang memandu. Kalau tidak, salah jalan. Syukur-syukur kalau tania lorong buntu. Itulah tarekat. Dan hampir semua tarekat yang muktabarah di dunia ini bicara tentang tarekat, maka pasti amalannya adalah kalimat ini. Ya. Saya contohkan, kita di Tarekat Al-Muhammadiyah Sanusiah. Ya, wiridnya apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ya, ada yang mengulang-ulangi sampai 100 kali, 300 kali, 500 kali, 1000 kali, 10.000 kali dalam sehari. Ketika kalimat ini kita wajibkan pada diri sendiri, maka itulah naik posisinya. Yang tadinya hanya lafaz zikir, naik derajatnya menjadi wirid. Apa bedanya zikir dan wirid? Zikir, de' mana tentu kapan, di mana, berapa kali kita ucapkan, itu zikir. Tapi kalau wirid, mattentu ri aleta, wajib ri seseta, kalau alfa ganti besok. Itu namanya wirid. Dan ini wirid penting. Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun. Ada ungkapan seperti itu. Tenna hadis. Ya, nigi-nigi to degaga wiridna fahuwa kirdun. Ayasa kirdun. Hah? Yasengnge kirdung. Akko menreki Juppandang Makassar lalu cambaki, ada itu selalu mondar-mandir kelle bulue. Hah? Yappengeng otti. Ah, itu namanya kirdun. Jadi pengurus NU yang tidak ada wiridnya, fahuwa. Malam ini saya hadiahkan kepada seluruh pengurus yang dilantik tadi, saya halalkan untuk bisa diamalkan. Ya. Walaupun saya belum bisa membaiat sebagai khalifah tarekat Al-Muhammadiyah Sanusi Al-Idrisiyah Kabupaten Wajo, tapi saya berharap minimal kita mulai mencoba nanti, Pak pengurus wilayah, ya, diagendakan untuk dibaiat semua ini supaya ada pegangan, ya, diagendakan. Nanti kita undang Syekh Tarekat untuk membaiat. Baiat itu penting bagi orang yang bertarekat supaya ada ketersambungan sanad. Gangkanna iyaro diamalkangnge manessa assisompungenna sampai ke jalur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti wirid yang kita amalkan di As-Sanusiah itu, ya, itu kalimat yang kita amalkan langsung dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah menurunkan ke muridnya Al-Khidr, dari kemudian Al-Khidr ke Abdul Aziz Ad-Dabbagh, turun ke muridnya Abdul Wahab At-Tazi, turun ke muridnya Ahmad bin Idris, turun ke muridnya Muhammad bin Ali As-Sanusi, turun ke muridnya Muhammad Al-Mahdi As-Sanusi, turun ke muridnya Ahmad Asy-Syarif As-Sanusi, turun ke muridnya Muhammad Idris As-Sanusi, turun ke muridnya Ahmad Malik Al-Arabi, turun ke muridnya Nu'man Al-Arabi, turun ke muridnya Nafi Al-Arabi As-Sanusi, turun ke muridnya Dato Muhammad Fuad bin Kamaluddin, turun ke muridnya Doktor Haji Baharuddin, turun ke muridnya Muhammad Subhan. Sambung. Jelas kan? Jelas. Manessa sompunna. Sehingga apa yang kita amalkan, apa yang kita yakini benar-benar ini jalan setapak yang kita lalui melalui bimbingan Syekh Mursyid kita, itu akan sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya pengamalannya kita hadirkan, kita sambungkan jalur nasab ini, lalu kemudian kita amalkan wiridnya. Iya. Jadi siap ya? Yang sudah dilantik? Iya. Bapak Ibu, tolong ini diamalkan agar nantinya pada saat kita butuhkan, ya, seperti yang disampaikan oleh Rasulullah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ya. Ini amalan yang pertama. Ibu, siap? Puraki karo denre. Makkeda siap. Ulangi, siap? Ya, kado bawang ni yolo. Monri tu pinarita. Ya. Itu yang pertama. Amalan yang kedua dari Abdullah bin Umar, konsep kebahagiaan dan keselamatan. Iza ubtuliya bi baliyatin qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko natujuki sewwa tujung, kajajiangnge ri aleta anu tengngifuninnawa kajajiang, nassabai nato masara, imma kita lai musibah, ujian, cobaan, semoga bukan siksaan, pabbacana makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ulangi. Biasa tabaca iye. Ekko magai? Baca to mate. Iye paddagaraga ri tau nafoleie sara ininnawa. Paddagaragana tau nakennai sara ininnawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikkeng appunnanna manekki Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, ikkeng maneng rewekki di Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, aga yaseng ikkeng? Ma makna ikkeng? What's the meaning of ikkeng? Nah, aga yaseng ikkeng? Bicara Ogi ya, karena Cina. Ogi. Ikkeng, idi nennia sininna engkae ri warekketta. Itu ni inna. Ya. Yang paling tepat mengartikan inna adalah bahasa Bugis. Ya. Idi nennia sininna engkae di warekketta, aga ero aleta, keluargata, wija-wijatta, waramparatta, bolata, dareta, otota, lofitta, motorota, pangka jabata, lillah, appunnanna maneng Puangnge, rewe maneng di Puangnge, bettuanna pasti leppe pole di warekketta, suatu saat, rela atau tidak, senang atau tidak, masaraki ipattongeng. Menangis, silahkan. Iya. Nabitta engka riolo anakna burane-burane mate. Cari tauwe, cari to Nabitta. Nengka simannenna pole monri. Wa anta ya Rasulullah, teri tokki? Mitani ha Nabitta teri makkutanas. Waga to iye. Wa anta ya Rasulullah, teri tokki? Makkeda Nabitta, "Al ainu tadma'u wal qalbu yahzunu, wala naqulu illa ma yarda Rabbuna." Ko masaraki natetti we matae, de'na marigaga. Di, "Wala naqulu illa ma yarda Rabbuna," de'mi naweddingngi kapapau. Jadi yakko amateangngi ala rafanna naterri tauwe, aja tosi makkampareng. Aja muterri, sabbarako. Aja mutettiwe mata to mate. Maccako tu, tenne iko. Iko se'e. Sarana tae. Makko terri. Menangis boleh. Silakan menangis. Tapi ingat, aja lalo kata kapapau. Ya. Karena air mata yang keluar ada luapan kesedihan dari dalam. Ko de'na terri, mancilasai. Silakan. Tapi ingat, terriki aja tanana-tanana. Bu, weh, to, mate tu kan natu. De'na gaga ambo anakku, anakna cedde dikasih nasalai. Janda no? Jamu beras. Ayah si jamu beras. Janda muda beranak satu. Tanniami amateng. Iya, iya bacae. Sara ininnawa agi-agi poleiki, masaraki, keluargata, sibolata, bali bolata, sompulolota, sahabat kerabat turut merasakan musibah yang menimpa kita, maka bacalah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maksud dan tujuannya, taparewai lo di Puangnge. Makkeda gurutta Muinyusu riolo, tapangkangulu atauwi abala tujuekki. Apa yakko dena iparewa masih Puang Allah Ta'ala, sampai kapan kesedihan itu bisa berlalu? Iya. Bapak Ibu sekalian, sudahlah, semua takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, paddagaragana tau napoleie sara ininnawa. Itulah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kedua. Tiga. Iza utiya bi ni'matin qala alhamdulillahi syukran bi ni'mah. Iya tosi naseng Pangulutta Abdullah bin Umar, yekko narekko nakennaki pappedalle, ya, aga tosi baca. Ayo ulangi. Lai baca iyae narekko engka pappedalle pole ki Puang Allah Ta'ala. Ya, dalle agi-agi. Ya. Ini selalu mengucapkan kalimat alhamdulillah sebagai bukti kesyukuran atas nikmat dan karunia-Nya. Yaitu dalle, Bapak Ibu, mega ladde. De to gaga seddi tolino gangka iya wennie mulle missengngi nrekengngi secara pasti. Nasaba najameng mettoi Puangnge. La tuhsuha. Mucoba-coba melo missengngi nrekengngi pappedalle'na Puangnge, malano kalkulator, ya, ehengngi iyaro kalkulator e, cappureng nolo'i, na depa baja cappui bilang pappedalle'na Puangnge. Iye bawang moto yasengnge waramparang, Bapak Ibu, engka ceddi dalle nabbereang Puang Allah Ta'ala mega rupa tau. Tennapore tu gaki Belawa. Mega rupa tau nallupai. Iya, Pak, iyami nasengngi dalle ko waramparang. Gangkanna biasani matti makkeda, "Eh, mencesi dalle na yanu." Magai? Mabbola baru. Mencesi dalle na yanu. Magai? Mangoto baru. Menre si dalle na yanu. Magai? Panengngi wale'na. Mencesi dalle na yanu. Magai? Mabbene baru sih. Semua berorientasi pada materi. Padahal engka tu ceddi dalle nabbereang Puangnge jauh tidak sebanding dengan materi sebanyak apapun. Napusogi-sogina tolinoe hari ini belum ada yang mampu membeli namanya kesehatan. Betul? Oleh karena itu, Bu, mau tanyaki, kega talebbi, sogi ladde'e na madisingnge? Ulangi, pikkiriki we jolo. Engka nyamenna ko to sogi. Are de na pura plasterangngi. Nyamenna benengnge sogi ke, ute humana ni iya. Ulangi, pikkiriki da. Tega talebbi, sogi ladde'e na madisingnge? Nyamenna ko to sogi, minggu-minggu ki mabbobo baru. Cash, tidak dicicil. Di, ulangi. Kega talebbi, sogi ladde'e na madisingnge? Sekali lagi, tega talebbi, sogi na madisingnge? Oke, terima kasih. Takkatenningi da adatta. Kalau begitu, taro ni pale maperi balanca, yang penting sehat. Setuju? Mana lain? Cilolona makkeda sehat. Begitu ya, taro ni pale maperi balanca, yang penting sehat ki. Pak, ya harus tapilih, betul? Tolo to je maggaya. Mawata memang sah. Akkaresoki bapana. Maggaya bene. As-sihhatu tajun ala ru'usil asihhai la yaraha illal mardha. Kesehatan ibarat mahkota yang terletak di atas kepala orang-orang sehat. La yaraha illal mardha, tidak ada yang bisa melihat mahkota itu illal mardha, kecuali orang sakit. Makkeda to malasae, nyameppa ketuana NU Belawa, nasaba nanre maneng kengkeyolona. De managana sali-sali. Kaki menyedi kasi e. Ya, dipaloro limai lokokku di konro e, kolesterol. Coto kolesterol. Sambala asam urat. Aga nahatu. Na depa je kasi ne jeppu itatteni limai. Ambu'na. Daging. Natennewe iyaro anre mappenre kolesterol, tekanan. Aga pale pakkamparana indo anae. Bayangkan, bayangkan kasi ko dijeppuni tappa diattette jari diamparaki. Weh, menre silolona tekanangnge. De pura dianre. Iya. Nah, oleh karena itu, kesehatan yang Allah berikan, sekali lagi, alhamdulillah. Satu detik nikmat Allah tidak pernah berhenti kita rasakan, maka sesungguhnya dan sepantasnya satu detik pun kita tidak boleh berhenti untuk mengucapkan kalimat alhamdulillah. Siaga ni? Ya, tope mapesi sambungi. Pameni wita, tette, kawin ni tette 10. 2 menit di? Lanjut. Maka jalalengngi pet macero, Pak. Cekkengi memang besok pacama deh. Cek kembali, makkeda kenapa pemenang ro tender ero. Iya. Yang keempat, Iza ibtada syai'an qala bismillahirrahmanirrahim. Ko engka melo ijama, apapun itu, apalagi kalau baru, jangan pernah memulai sebuah pekerjaan kecuali kita mendahului, mengawali dengan mengucapkan bis. Ulangi. Aja lalo tapammulai seddi jama-jamang, Ibu, Bapak, kecuali hadirkan Tuhan, illoi riolo Puangnge, metto diatie, ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. De'ga wakkatti Puang, riota pakatae. Pammaseta Puang dengan ucapan bismillahi, apalagi ko baru, jalalo mattu tulu. Ya, oto baru, bismillahi. Bola balu lo yenreki, bismillahi. Kamara baru lo itamai, bismillahi. Ranjang baru lo ileburi, bismillahi. Bene baru. Apa cawa? Ulangi, bene baru. Berarti mega dina bismillah biasa ko. Sinnangi. Napa compurang alena. Lakkai baru, bis. Bu, Bu. Ko dena bismillah tuddui. Coba lesso. Makkedi lakkainna, "Wah, losiki ma bismillah, apa ri farinoha?" Ye, ye lagi, ye. Aga ko mate lampui. Bu? Iya. Hadirkan Tuhan. Puang. Dengan demikian kata Nabi, "Kullu mri'in zi balin la yabda'u fi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar." Jama-jamang agi-agi dipigau, na deto mabbismillah diolo, fahuwa abtar. De nattukkenna. De nakkeguna, dega barakkana, ukkoi dega bettunna. Oleh karena itu, malam ini awali semua langkah pekerjaan kita dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Terakhir, iza afrata zamban qala astaghfirullah. Tappasalaki, saba ino to madosa, aga tosi pabbacana, ulangi. Iya, karena memang ini kan kita manusia biasa lagi, bukan manusia luar biasa. Nabitta manusia tapi luar biasa, kita ini manusia tidak ada luarnya. Iya, sehingga wajar tappasalaki esso wenni. Ya, lupa siang malam, hilaf selalu. Ya. Sengaja atau tidak, karena memang penciptaan kita insan mahallul khata'i wan nisyan. Onronna memang kita salangnge, onronna memang kita kelupae. Kalau ada manusia hari ini mengaku de nengka tappasala, tania tau, malaika ye. Ko engka de nengka takkalupa, tania tau, malaika ye tu. Namanya manusia siapapun pernah salah, pernah hilaf. Yang tua pernah muda. Kita punya masa lalu. Ya. Yang anak muda, de mulle cau to matoae. Podomu tu ditampil makko tu. Aga nappe watta matoae. Makkeda to matoae, podomu na iko maloloe. Paya naseng pura ka malolo. Iko depa nangka macua. Alo mappewang. Ya. Oleh karena itu kita semua punya catatan masa lalu. Nah, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, kata Allah dalam Al-Quran, ikuti perbuatan buruk, kesalahan dengan kebaikan. Setiap kali melakukan kesalahan, tutupi dengan kebaikan. Yakinlah, tassampuni. Ya, isampuni batu malefang. Prinsipnya, Ibu, de'gaga dosa, sebesar apapun dosa yang diperbuat oleh anak manusia, rahmatillah, jangan pernah pettu rennu pole ki addampenna Puang Allah Ta'ala. Selama kita bersungguh-sungguh hari ini, masa lalu biarlah berlalu. Sampuni batu malefang. Kita menatap masa depan, hari ini, besok saya akan berbalik menjadi orang yang baik. Tidak sedikit yang diceritakan dalam sejarah manusia, bahkan menjadi ulama besar, tokoh besar, mantan-mantan yang pernah melakukan keonaran karena bersungguh-sungguh membuka lembaran baru dalam hidupnya. Ya. Sebaliknya, de to tu gaga dosa biccu, namu maga biccu na iyaro dosae, yakko mapeddi pigau. Contoh, kessi'e ko cibatu, wih, biccu pa. Tapi sifulungngi siruntu maega, seddi oto mabbului, magi nabbulu, amegangenna sifulung. Pada tomma dosae, biccu mape ladde'ni. Mabbelle, dosa biccu, fasa-fasa. Makalasie dosa biccu minggu-minggu. Maggosip'e dosa biccu wenni-wenni. Mattoloe bawa dicerita dega, mana kawasa to timu messang dewani na. Maka ka salama ka tu iya, apa tanya timu messang, ka kumis cedde. Iya. Bapak Ibu sekalian, masih ada kesempatan yang Allah berikan untuk kita kembali menjadi orang yang baik, untuk membersihkan diri. Ya, hati ibarat cermin. Ya, ketajaman mata hati itu melebihi dari ketajaman mata kepala. Bagaimana hati ini bisa tajam? Bersihkan, lap, supaya tembus. Kalau cermin itu tidak pernah dilap dalam 1 tahun, ya, maddeppi awwe, ko meloki lullu bawang mi ai de nulle. Ya leppa forste, namu ya rikari pa na jaji. Ya, iko carana, na cica sitaung, na lullu, alleppere bawang, namu yaro dikilo toni. Iya. Kalau setiap pagi kita lap, setiap pagi kita lap, kita bersihkan, insya Allah tembus pandang. Malomo nangkalinga Puangnge. Kenapa? Tembus. Kalau tidak, setengah mati kita berteriak, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Ada de nangkalinga magai. Tebalnya dinding pemisah antara hamba dengan Tuhan. Apa itu? Dosa yang tidak pernah kita hapuskan dalam diri kita. Kena ni, lima ni deh. Aga deh nomor seddi. La ilaha illallah. An tazkura la Muhammadun. Napoleiki sara ininnawa temmaka-maka, pabburana aga? Iya. Napoleiki dalle, Magi peneddingnge, aga pabbacana? Ko engka melo digau, aga ibaca yolo? Tappa salaki. Iya, iyanaro oleh-oleh maulid malam ini, aja gaga tapatiwi lesu pemeng, iyana bawangnge. Iyaro isa taro manenni. Kurang lebihnya mohon dimaafkan, wabillahi taufiq wassadah. Mari kita berdoa. Semoga kita bisa malam ini melangitkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina tawwabur rahim waghfir lana fa innaka ghafurur rahim warhamna fa anta arhamur rahimin warzuqna fa innaka khairur raziqin wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam bi sirril Fatihah. Selanjutnya saya mohon keikhlasan ta untuk mengiringkan bacaan pahala bacaan surah Fatihah kepada Anre Gurutta yang saya tahu persis beliau penggagas masjid ini. Dan ternyata malam ini beliau hadir menyaksikan kita semua. Gurutta Kiai Haji Abdul Malik Muhammad. Ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin shalih. Lahu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wabillahi taufiq wassadah, wallahu muwaffiq ila aqwamit.